põllupäevik . tere , head kuulajad . Kevad on juba alanud , päike kipub kõrgelt , oleme siis salvestamisi oma järjekordset põllupäeviku podcasti , oleme ka meie nii-öelda talveunest tulnud välja . käsitleme täna saates talvitumise teemasid , käime üle kultuuriti , mis kultuuridega on talvitumisega olnud probleeme , millega mitte . räägime lähemalt esimestest töödest , mis põllu peal on tulemas ja tegemist vajavad ning vaatame üle ka NPK ja lämmastikväetiste saadavuse siin nüüd lähiaja perspektiivis ning natukene ka pikemat vaadet juba sügisesse PK väetiste osas . ja täna meil siis saates Mihkel Salum , kes on meie väetiste tootejuht . tervist . ja Annika Täkker , kes on siis meie tubli konsulentnõustaja põllu peal . tere . ja Annika , võib-olla pöörduksin kohe sinu poole , et sina oled käinud siin eelmistel päevadel väga palju põldu peal ringi , et kuidas selline talvitumise pilt tervikuna sinu jaoks tundub ? ütleme nii , et pilt on üle Eesti üsna kirju , et Põhja-Eesti , ka Saaremaa on päris ilusti ja Kesk-Eesti ka muidugi on päris ilusti üle talve tulnud . aga natuke nukram seis on Lõuna-Eestis ja tegelikult ka Pärnumaal teatud piirkondades . et seal on päris ütleme ulatuslikult talvekahjusi , et seal Valgamaa piirkonnas ja ka Võrumaa mingi ots ja ka Viljandi ja Tartumaal tegelikult . põhiline probleem on talirapsi ja taliodraga , et seal Valgamaal näiteks Sangaste , Antsla kandis on põldude viisi talirapsi välja läinud . ja tegelikult seal ütleme Võrtsjärvest sinna ida suunas , Valga suunas põhimõtteliselt Elva vallas on väga tugevaid kahjustusi taliodrad saanud , et tuleb tõenäoliselt nii mõnigi ümberkülv teha . aga see põhjus on siis pigem ikkagi see puhas külm või on siis mingisugune , näed , et on eelviljades probleeme või on sügisel juba tekkinud mingisugused mured , et miks need talvitumise hädad siis on tekkinud ? et sel aastal põhiprobleemiks oli ikkagi temperatuurid . kui ma nüüd tagasi vaatasin ilmateenistusest selle aasta esimese poole nii-öelda lumikatte ja temperatuuride graafikuid , siis oli märgata , et sel aastal oli põhilised kolm külmaperioodi . Neist viimased kaks olid juba korraliku lumikattega , et siis külm nii-öelda taimedele ligi ei saanud . aga nagu me mäletame , siis aastavahetusel sulas mitmetes piirkondades ikkagi lumi ära . ja seal ütleme 5. ja 10. jaanuari vahel tulid päris krõbedad külmakraadid , et tuulekülm oli isegi seal üle -20 , et põhimõtteliselt see , kui hästi talvitumine sel aastal põldudel oli , sõltuski sellest , kellele tol hetkel palju lund antud oli . et ikkagi põllumajandus peab olema paraku ka natukene õnne , et , et ei piisa lihtsalt omalt poolt kõik ära teha . just , aga tegelikult noh , ma lihtsalt lisaks veel ütlen , et noh , kindlasti oli ka talvitumishaigusi , aga sel aastal suuremalt jaolt sellistel põldudel , kus oligi näiteks külvatud teravili teravilja järgi , oli näiteks eelkultuuri varis tugevalt , et taimik oli hästi tihe sügisel , et sellistel põldudel . jah , olles ise väga entusiastlik suusataja talviti , siis Lõuna-Eestis tõesti lumega oli päris tihti probleeme ning need põllud olid seal aeg-ajalt ikkagi tõesti ilma lumikateta , see külm seal tuli . aga kui sa nüüd lihtsalt võrdleksid eelmise aastaga talvitumise pilti ja nüüd selle aasta talvitumise pilti , kas nagu ütleks , et see aasta , kas on kehvem või parem see pilt tervikuna , kuidas sulle see tundub ? mina ütleks , et sel aastal on parem . eelmine aasta oli väga tugevalt talvitumishaigusi üle Eesti  et siis juba ida või seal Lääne-Virumaal , Ida-Virumaal läks ju ka samuti põldude viisi läks ümber külvamisele . ja Lõuna-Eestis ka jah , Kagu-Eestis seal eriti . et ma ütleks , et sel aastal on pilt parem . No eelmast oli jah , see põhiline mure oli ka see ju jää , mis tekkis põldude peale , et ka ju neid laike ikka väga palju tekitas , et . aga kui nüüd ümberkülve tuleb teha , siis kas me peame arvestama ka mingisuguste sügisel juba tehtud töödega , taimekaitsetöödega , millega me täna peame ikkagi mõtlema juba ette ära , et kui me tahame midagi sinna nüüd ümber külvata , et siis mida sinna üldse külvata ? kindlasti peab mõtlema tagasi , mis sügisel tehtud on . et nüüd on juba väga levinud praktika sügisel teha ka teraviljadel herbitsiidi . et teravilja herbitsiidide puhul kindlasti on vaja
künda kevadel enne järgmise kultuurikülvi. Rapsi herbitsiidide puhul seal näiteks putisan või kes Clearfieldi kasvatab klaamoks. Et tuleks ka ütleme vähemalt 15 cm sügavuselt läbi harida ja näiteks kes kasutasid sügisel rapsil metasamiksi, siis peame arvestama kindlasti sellega, et kuna see sisaldab aminopüraliidi, mis on väga tugeva toime ka liblikõielistele, siis sel aastal sinna liblikõielist külvata ei tohi, et muidu teeme kõvasti liiga. Kindlasti tuleb jah vaadata, mida sügisel kasutati ja etiketilt ikkagi üle vaadata, mis tingimustel ja mida külvata tohib. Noh, aminopüraliid on jah, mul endal tuleb lihtsalt meede juhus, kus kevadel kasutatud aminopüraliid oli probleemis ka järgmise aasta kevadel liblikõliste külil, et lihtsalt küll taim tärkas, aga ta ei tõsises vaeguses ja seal oli väga raske aru saada, miks see nii on, aga noh, tegelikult see taust oli ikkagi selles puhtalt nagu toimeaines ja ütleme, kuna oli ka väga minimeeritud külvamine, siis paraku see oli seal takistuseks. Aga nüüd need, kellel ongi siin vaja tõesti ümber külve teha, et siin kui siin sorte või kultuure valida, siis täna meil on valikus otrade jaoks on selline väga hea sort nagu Eversti, mis ei ole küll väga varane, aga ei ole ka hiline sort, et ma olen sükka väga hea kesktee, mida valida, et kui on vaja siin taliotrasid teha ringi, kui on siiski tõsine soov varasorti saada, siis on meil natuke veel alles volmarit, et kellel pakub huvi, aga samas kui see varasus ei ole probleem või üks sükke oluline, siis on meil olemas ka valikus väga hea sööda odrasort Feedway, mis on hiline. Samuti on meil nisudes sükke hea pakett olemas, et meil on alles likameerat, ka liksot ja kornetot, mis on ka turu peal juba väga tuntud sordid, nii et kui kellegil on seal nisudel vaja teha parandusi või ümber küll või saanud ka julgelt märku, et neid on ka siin veel sort alles küll mitte väga palju, aga saab. Kui on suvirapsiga probleeme või tähendab talirapsiga probleeme ja on vaja sinna asemele külvata suvirapsi või vähemalt on soov külvata suvirapsi asemele, siis meil valikus on siin ka väga hea selline hübriidsort Performer, mis on sellise kiire kasvuga vana hea tuntud Feenia, ka kindlasti kõikidele tuttav nimi juba, sükke hea stabiilne, väga kõrge õlisusega sort ja Clearfieldidest on olemas ka CL valik, nii et valikud on. Küll jah, mitte küll väga pika nimekirja, aga noh, suvirapsidega lihtsalt, kuna see kasvatuse maht on niivõrd palju vähenenud, siis neid sorte ka enam niivõrd peale ei aretata. Mida küll paraku ei ole rapsidest, on nuutrikindlad suvirapsi alles, et lihtsalt kellel on nuutriga probleeme, siis neil rapsi peale võibolla siin kevadel ei olegi enam mõtet mõelda, vaid pigem siis leida mingit muud kultuuri sinna külviks. Ja kellel on siis veel huvi liblikõelist vastu, siis ennast juba ka või mingil määral leidub küll väga vähe, siis liblikõelist vastu seast on huvi ikkagi väga suur olnud, mis on ka arusaadav, sest on nende nii-öelda väljund hind versus sisend kulu on võibolla täna nagu suvikultuuridest üks atraktiivsemaid, et ka seetõttu neid ilmselt on siis rohkem ostetud ja külvatakse ka rohkem. Aga kui ma nüüd vaatasin siin meil hiluti mullatemperatuure, mis on nüüd juba kerkinud siin 7-8 graadi peale üle kogu Eesti, mis on ikkagi päris kõrge number, siis millised oleks need järgmised tööd, mis siin nüüd siin põllu peal on meil tulemas? Järgmiste töödena kindlasti võiks mõelda äästamise peale, et väetamise tööd ju aktiivselt käivad. Kes lõpetab juba esimest ringi, kes on lõpetanud, et järgmiseks sobikski väga hästi mõelda tegelikult äästamise peale, et sellega me saame selle väetsegraanuli ilusti mulda segada, lisaks teeme juba nii-öelda esimese umbrohutõrje sellega, eemaldame haiged lehed, segame need mullaga, et haigustekitajad nii kiirelt levima ei hakkaks ja muidugi kobestame ka mulla pinda ja parandame selle nii-öelda, tõstame seda niiskuse hoidmisvõimet seal mullas, et äästamine on küll siuke väga, väga tänuväärt töö, mida võiks nisupõldudel küll ette võtta. Ja muidugi, kui esineb külmakergitusi põldudel, siis võib ka rullida, et nendel põldudel äästamist teha ei tohiks. Ja muidugi äästamise puhul ikkagi hoida meeles, et mulla pind peaks ikkagi olema juba tahenenud kuiv, et me ütleme seda mulda seal lihtsalt kokku ei kraabiks. Seasta tundub, et säästamine on ilmselt väga hästi omal kohal, et see mulla pind meil kuidagi on nii pealt nagu hakkanud ära kuivama, et see töö tegemine on seal. No ütleme, selle peale ei pea väga palju mõtlema, sest varasematel aastatel on ta siuke alati nii ja naa olnud, on see pind liiga siuke plastiliinine sisuliselt, et on väga raske teha, aga seasta tundub tõesti, et säästamine on omal kohal ja siuke kindlasti tänuväärt tegevus on. No lihtsalt võib-olla jah, taliodra puhul ilmselt on mõistlik siis minna ikkagi rulliga, sest et see äkke kipub neid
jah , rukist juba, ja juba sügisel olnud võrsed nagu natukene ära lõhkuma , et . pigem väldiks . Sa natuke mainisid juba ka väetamist , et meil väetamine käib , aga kui me nüüd lähme tagasi sügise peale , siis see fosfori-kaali norm , mis me kasutasime , oli võib-olla sihuke madalam talliviljade külvil , et kas siis ka seda kevadise NPK kasutamist täna oleks mõistlik mõelda ? kindlasti oleks , paljud jätsid isegi üldse sügisel kompleksväetise andmata . Ja tegelikult me oleme ju aastaid teinud põllumeeste juures katseid kevadise kompleksväetise kasutamise kohta . Ja kogu aeg on see efekti näidanud , et seal enam saagid on olnud seal 400 kilost kuni isegi tonnist enam saakideni , et sõltuvad siis noh , tingimustest , mulla oma viljakusest . et kindlasti tasub sellele mõelda ja tuleb ikkagi vaadata ka mulla analüüse , et väetised on üsna kalli hinnaga seekord sisse ostetud , et oleks kindel , et see väetis läheb nii-öelda sinna , kuhu vaja , et vaadata kindlasti mulla fosfori-kaaliumi tarbed üle . kui näiteks fosfor on mullas väga kõrge , kaalium on madal , siis võiks mõelda ka eraldi kaaliumkloriidi kasutamisele , kui me ei saa siis kompleksväetisest seda piisavat kaaliumi kogust kätte . et näiteks korngaali on siin Baltiku valikus väga hea variant . et see on jah asi , millele tasuks mõelda , eriti kui sügisel jäi see norm tagasihoidlikuks . ma just mõtlengi seda , vaata see meie katsetes saadud see 400 kuni 800 isegi tonn hektari pealt lisasaak on tegelikult ju saadud tingimustes , kus see sügise PK on ju tavapärase normiga olnud . just . see aasta ta on niigi sügisel vähendatud , et tegelikult oleks isegi päris huvitav teada , mis siis see aasta see vahe võib olla , kui see kevadine fosforkaali seal ära kasutatakse , et . aga Mihkel , me mainisime NPK-sid , et kuidas sina ütleksid , milline on nende toorete saadavus hetkel ? no praegust on hooaeg ja tavapäraselt nagu igal aastal enamus hooaegadest , keset hooaega osa tooteid on kindlasti juba lõppenud , aga NPK-dest meil siiski valik on saada . ja siin mainiks võib-olla kahte sellist kõige populaarsemat toodet . üks on Yara NPK 21-8-12 , ka väävel magneesium ja boor on seal sees . ja siis selline kangem variant oleks 14-14-21 koos väävli ja booriga , samuti Yara toode . nii et need on sellised kvaliteetsed ja ka ütleme lenduvuse poolest siis on seal garanteeritud 36 ja võib-olla isegi enam meetrit ühtlast laotust , nii et need oleks välja pakkuda ja nagu Annika mainis , et siis tõesti , et kus on selline kaaliumi defitsiit , siis korngaalit on ka piisavalt . tuletangi meelde , et korngaalis on siis ka lisaks kaaliumile , eks ole , rohkesti väävlit ja magneesiumit . jah , et sihuke ülihea sobilik toode tegelikult kindlasti talirapsile igal juhul kasutada , ütleme , kui on kaaliumipuudus ka muudel puududel , kui talirapsus on külvatus , ka igal juhul teraviljad , pluss siis rohumaad tegelikult ka hernekülvidele , nii et sihuke väga multifunktsionaalne toode , mille peale mõelda . aga Annika , millal see NPK nüüd tuleks ära anda ? NPK tuleks ära anda nii , kui võimalus tekib , et praegu mullas veel niiskust on , siin mõned piirkonnad said nüüd eile , üleeile veidike ka vihma , et tasuks kindlasti see mullaniiskus ära kasutada , et see mullavesi aitab siis fosforil just paremini taime juurteni liikuda , et kuna jah , nagu teada , siis fosfor on väga vähe liikuv mullas . et kindlasti jah , tasub esimesel võimalusel see ära anda . et kui mul isegi on täna lämmastik antud , siis ma mõtlen , et see NPK on hiljaks , siis tegelikult ei ole , et mul on tegelikult igal juhul seda võimalust täna veel teha . just , et praegu veel mullas niiskust on , et võib täitsa sellega pihta hakata . ja et siin tasubki ikkagi üles kutsuda ka põllumehi , et võtke oma mullaproovid korraks ette , et võtke need fosforikaali numbrid välja , et Annika , mis numbrid siis need põllumehed peaks vaatama , et kui see fosfor on number selline ja kaali on number selline , kui ta on sellest allapoole , et kas ma siis , mis hetkest ma pean midagi kindlasti tegema ? Tänasel päeval enamikel põllupidajatest tõenäoliselt on SAKU-s määratud mulla analüüsid . et sealt tavaliselt saame sellise PDF kujul nii-öelda numbrid , millega võib-olla esialgu ei oska midagi peale hakata . aga põhimõtteliselt kaaliumi puhul võiks
jälgida seda , et see number , kui on 130 ja alla selle milligrammi kilogrammi kohta , et sellisel juhul ikkagi on see tarve mullas suur või väga suur ja fosfori puhul on 45 ja alla selle , et sellisel juhul tarve on suur , ehk siis sisaldus mullas on madal mm. . Arusaadav , et eks siis lihtsalt see ongi nagu selged numbrid ees , mida jälgida , et kui on sellest allapoole , siis tasub ikkagi , kui seda NPK-d pole täna kodus , tasub täitsa selle peale mõelda , sest et ütleme , põllud näevad ju ikkagi üsna head välja , nii et tasub täitsa panustada . aga Mihkel , rääkisime ka nendest lämmastike väetamistest juba korraks , et kuidas siin lämmastike saadavus hetkel on ja võib-olla siin lähi kahe nädala jooksul isegi , mis on sihuke kõige kriitilisem taliviljade väetamise aeg ? jah , ega siin tootevaliku osas on tegelikult sarnane NPK-dele , et tootevalik on ühtäkki jäänud nagu kitsamaks . et siin alles nädala alguses sai meil otsa Kan+S ja Aksan . aga küll , aga nii-öelda toitainete mõttes on kõik olemas ja saame põllumeest varustada , et siin hetkel olemas ammooniumnitraat , olemas on ammooniumsulfaat  ja NS-idest veel siis on sulfan , jaarapilla sulfan , 24 lämmastikku ja 6 väävlit . et selliste nii-öelda toodetega saame nagu hetkel põllumeest varustada . mis puudutab nüüd ütleme lähitulevikku , siis jah , me hetkel oleme ostmas kaupa juurde , aga jah , selline tarneviivitused on võimalikud , et ma siin ennustan , et kellel puudu siin maikuuks , siis selleks ajaks on meil uued kaubad olemas , kindlasti on Kan+S olemas . nii et mai alguseks on see ka ja noh , hindade osas ma hetkel ütlen küll jah , et hinnad , mina näen , et maikuus ei tõuse , et kas on samad või isegi pisut allpool . nii et selles mõttes , kellel on nagu selline kolmas ring või rohumaadele seal niitejärgselt ostmata , et ma usun , et ei saame kenasti tarnida ja probleeme ei tohiks tulla . no seda on väga hea kuulda . aga Annika , kui need temperatuurid siin tõesti meil on praegu on pigem üleval ja ütleme ka siin nüüd okei , nädalavahetusel temperatuurid tulevad korraks alla , uuest nädalast jälle pigem sihuke stabiliseeruvad kõrgematel tasemetel , et siis millised sellised pritsimistööd oleks siin esmased , mis võiks võtta kavasse ? pritsimistööd on jah , ka kohe tulemas , et ma siin vaatasin just eile , et ööpäevas , et keskmised temperatuurid seal on juba üle 7 kraadi ja isegi ülespoole  et esimesed tööd võiks olla sellised turgutamisringid , et näiteks võib anda aminohappeid sisaldavat ruuteraad , mis sisaldab ka toiteelemente . siis mulla parandamise eesmärgil võib ka sinna segusse lisada umistari , mis on humiin ja fulvohapete preparaat . ja kellel on soovi näiteks mikroorganisme mulda nii-öelda juurde lisada , siis võib kasutada ka biospektrumit , et see on selline toode , mis tahab sellist mullapinda saada , et praegusel ajal on väga õige ära teha . jah , ja meelest tuleb ka hoida seda , et tegelikult needsamad humiin ja fulvohapped ja mikroorganismid tegelikult aitavad ju ka mullast kätte saada fosforit , kaalit toitainena ja ka kindlasti lämmastikku mineraliseerida mullast . aga noh , selleks muidugi peab olema see toitainevarus ka mullas olemas , et seda kätte sealt saada . just , et sellised tooted jah , aitavad need nii-öelda lukustatud toiteelemendid seal taimedele omastatavaks muuta . ja noh , eks selline mulla parandamine ja tervise tõstmine on ju meil tuleviku teema . jah , absoluutselt , et siis ütleme siin sellise taimekaitse ja väetamise vähendamise foonil , mis meil siin lähitulevikus nii-öelda paberi peal on terendamas , siis tegelikult need tooted ja alternatiivid , mis on turul juba olemas , kindlasti tasub katsetada ja neid omal põldudel juba aru saada , kuidas need töötavad ja kuidas ei tööta , et lihtsalt olla valmis selleks , et ühel hetkel lihtsalt tuleb neid hakata kasutama . aga ma tean ka seda , et sa panid juba üles rapsipõldudel neid kollaseid veepüüniseid ja oled ka siin mõningaid andmeid saanud siin Eesti erinevatest kohtadest , et kuidas meil selle varrepeitkärsaku juba on , kes meil viimastel aastatel on ikka ülimalt suureks probleemiks saanud ?
ütleme nii , et praegusel hetkel on väga õige hetk püünis põllule viia , et kas siis liimpüünis või siis kellel on need jah , tõesti kollased püüniskausid . et eile just Kesk-Eestis panime kollase liimpüünise püsti ja juba paar tundi hiljem tuli pilt sealt tootja juurest ja oli juba päris arvestatav kogus neid kärsakaid seal , seal küljes , et mullatemperatuurid on tõusnud ja kärsakad on liikuma hakanud , aga muidugi on üle Eesti piirkonnad erinevad ka nii-öelda kahjurite arvukuse poolest , et kõik võiks ikkagi oma põlde seirata . et siin on puhtalt monitoorimise lugu , et lihtsalt vaadata tõesti , millal siis see pritsimise lävi nii-öelda käes on . just  aga see ikkagi tähendaks seda , et selles esimeses turgutamise ringis ideeliselt , kui see monitooring näitab , et on probleem , siis tuleks juba mingit kontaktset putukatõrje preparaati kasutada . jah , ütleme nii , et kuna kärsakas on aktiivne just päevasel ajal , et siis võikski vaadata mõne sellise kontaktse preparaadi poole , mis on päevasel ajal lubatud . Jah , ja siis juba hiljem minna varusemise faasis süsteemse tootega peale , et ma saan aru , et siis tuleb see kärsakate munemise tsükkel peale , et siis kui juba seda järgmist põlvkonda tabada , et oleks selline loogiline järjestus neid töid teha . aga Mihkel , me rääkisime NPK-st ja lämmastikest , aga kui me nüüd vaatame juba ka pikemalt sügise poole , siis millise sellise turuinfoga sa oled hetkel varustatud ja mis see sõnum oleks täna põllumeestele selle fosforikaali ostmise osas või BK-väetiste osas siis sügiseks , sest ega tegelikult see aeg ei ole ju enam väga kaugel , ega siit on mõned silmapilgutused ja meil on juba juuni lõpp käes . ja ega me iga aasta oleme tavapäraselt hakanud sügisväetisi , taliviljaväetisi ostma kuskil ongi aprill-mai  et mäletan , et kõige , see on paar aastat tagasi , kõige esimene tehing , mis me tegime , oli juba märtsis . ja see huvi on nagu selles mõttes mõlemapoolne , et nii tootjad hetkel küsivad meie huvi ja indikeerivad siin vaikselt hindasid . et olemegi nii-öelda oma õnged välja visanud ja oma kogused andnud ja ootame pakkumisi . mis nagu selline taustainfoks võib-olla hindade osas on see , et eks esimesest detsembrist alates on noh , nii nagu lämmastikväetise hinnad on alla tulnud , nii maailmaturul ka fosfori järjest on langenud . kaalium siiamaani vähe , aga siin just eelmine nädal oli suur uudis , et üks maailma suurimaid kaaliumi ostjaid ehk India siis avalikustab oma ostutenderi tulemused ja selle tulemusel siis kaaliumi hind tegi ka nagu sellise jõnksaka allapoole . ja kui ma nagu paneks need esialgsed indikatsioonid kokku , siis ma ütleks küll , et selline tavapärase BK hind võiks olla põllumehele kuskil noh , ütleme 500 €  võib-olla natukene rohkem , mõni toode natuke vähem . et kui me võrdleme siin eelmise sügise hindu , kus olid siis nõks alla 1000 ja kallimad , kangemad olid üle 1000 , et siis ma usun , et poole võrra on need hinnad siiski alla kukkunud ja kukkumas , nii et selles mõttes võib natukene optimistlikumalt vaadata küll sügisesse . Ja ütleme , selline noh , see tarneahelate ringi mängimine ka fosforikaali toorete saadavus osas , et see ei ole ka olnud nagu mure , et kui meil see Vene väetis ikkagi ära kadus , siis ju eelmine sügis meil oli esimene nii-öelda proovikivi . siis ilmselt ka sellel sügisel ei ole see ju probleem neid tooteid siia kõiki kohale tuua . jah , see tarneahelate selline segadus , ma ise meenutan eelmisest aastast , et see kestis nagu võib-olla selline 3 kuud või suvekuudel  noh , aga siis sai jälle kõik korda , tõsi , keerulisem on see , et noh , Venemaa kõrval siin kõige suurem fosforitootja siin Põhja-Aafrika riigid , eks ole , Maroko ja Tuneesia , Alžeeria . et need sealt on vaja lihtsalt osta nagu suuremad kogused .
aga noh , siin me juba tegime tegelikult eelmine aasta mõne suure laeva proovid ära . Tõime Ameerikast , eks ole , ammoonnitraati ja Marokost tõime siis ka 15-15-15 siin jagasime oma Balti kolleegidega ära , nii et . ma usun , et saame hakkama ja noh , hetkel tõesti selline tootjate poolne huvi on ka selline positiivne märk , et loodan , et probleeme ei tule . Sa mainisid ka seda Ameerikast toodud lämmastikku , et vaata Ameerikas on gaas jätkuvalt isegi madalam , kui meil ta on siin Euroopas , et kas siis ka seal see nitraaditase on odavam , on , kuidas see saadavus üldse seal on , kas näiteks , kui me täna läheksin ukse taha , küsiks , et tahaks laeva , kas siis saaks üldse ? ma usun , et saab , nüüd siin küsimus on selline , et me nagu ütleme hetkel suurt laeva nagunii ei taha , aga . me kindlasti vaatame seda nüüd suvel ja eesmärgiga just uueks hooajaks tellida kaupa . aga tõesti , Ameerikas on energiakandjate hinnad oluliselt madalamad kui Euroopas . ja ka noh , kui ma vaatan neid hinnagraafikuid , siis ka väetised iseenesest on Ameerikas jah odavamad . ja noh , kui sa energiakandjatest juba räägid , siis tegelikult ju kuigi see Euroopas olev gaas on meil küll kallivõitu , siis tegelikult isegi lämmastik on suhteliselt ju gaasi hinda võrreldes ju odav hetkel . jaa , täpselt , see gaasi hind on nüüd noh , ütleme viimase kuu aja jooksul olnud sellises kõikunud raamides 40-45 euri megavatt-tund . ja kui ma panen selle gaasi hinna nagu ütleme siis ammoonnitraadi või CAN+S-i või CAN-i hinda , siis peaks olema lämmastikväetised nõksa isegi kõrgemal tasemel , kui nad praegust on . aga siin ongi tulnud selline uus tegur nagu mängu  et osadel lämmastikutehastel on võimalus kasutada nii-öelda gaasi asemel ka otse ammoniaaki . nii-öelda keeravad oma lülitid siis nii-öelda gaasilt ammoniaagi peale . ja see , kui võrdleme siis hindu , siis ammoniaagi maailmaturu hind on väga-väga madalaks läinud ja seetõttu siis  on jälle toimunud selline olukord , et tehased , kellel on see kaks võimalust , et kas kasutada gaasi või ammoniaaki , mis tuleb laevadega . siis need on lülitanud oma nii-öelda kogu tootmise siis ammoniaagi peale ja on oluliselt konkurentsivõimelisemad kui need tehased , kes kasutavad siis maagaasi ainult  Lämmastikest võib-olla lihtsalt korraks üks asi veel rääkida siin üle , et kui me nüüd mõtleme , kevad on käes igal pool Euroopas , et kas see nõudluse pool on nüüd ka ikkagi tekitanud olukorda , kus tekib korraks mingi ka saadavuse vaakumi hinna poolt sa juba mainisid , see pigem on sama viisiga allapoole . aga lihtsalt , et kuidas , kas Euroopa põllumees täna kaetud nende lämmastikega on ? no siin võiks öelda niiviisi , et igal pool Euroopas ikkagi need andmed , mis minul on turumahud  langenud . aga nüüd ütleme kuni tänaseni siis , eks ole , et noh , ma toon näite lihtsalt , meie Soome kolleegid on hetkel sellises graafikus , et on 20 või isegi kuni 25% vähem müünud kui eelmine aasta . turg on lihtsalt langenud , meie iseenda number on ka kuskil seal 15-20% madalam kui eelmised hooajad  aga mis on praegust juhtunud , on see , et väetiste hinnad ja lämmastikväetiste hinnad on allapoole tulnud , et see võib sellist noh , nagu seda tarbimist natukene ülespoole tõmmata . mis on Euroopas nagu juhtunud terve , ütleks siis talve ja kevade , et karbamiid on väga suurt rolli mänginud , et karbamiid on turuvõitluses nitraatidega  väga suurel määral nii-öelda võitnud . Karbamiid on selline ülemaailmne kaup , mis tuleb tõesti lausa eri kontinentidelt , on ta siis isegi Indoneesiast , Nigeeriast , igalt poolt mujalt . ja karbamiidi noh , selline jätkuv hinna langustrend ongi siis nii-öelda löönud ka teiste nitraatide hinnad
ikkagi allapoole , kui see hetkel selline gaasi hinnast tulenevalt ta võiks olla . ja noh , karbamiidi põhiostjad on ikkagi pigem Saksamaa , Prantsusmaa , Poola . jah , isegi ütleme , nimetasid nii-öelda seda nagu põhjapiir , eks ju , noh , karbamiidi kasutajate kõige põhjapoolsemad piired , noh , ka Itaalia ja Bulgaariad ja seal lõunapoolsemad maad . aga noh , ütleme jah , meil Leedu kasutab , tõsi küll , suur nitraatide ikkagi ülekaal on , aga kasutatakse ka karbamiidi . pool Poolat , pool Saksamaad , nii et jah , karbamiit on , kus seda kasutada saab , seal on karbamiit nagu sellel aastal väga võidukas olnud nii-öelda . ja no Eesti oludes seda pigem ikkagi ei kipu kahjuks sobima , et selle temperatuuri tõttu juba . aga nii on , aga sellega on meil teemade ringid tänaseks peal . meil olid stuudios Mihkel ja Annika ja mina , Martin Maantee , Baltic Agro müügidirektor , et asendasin täna Margus Ameerikast . ja soovin kõikidele põllumeestele mõnusat jätkuvat kevadet , olge ohutud , sest et pikad tööpäevad on ju tulemas , kuni siin sügiseni välja . ja püsige terved ja kohtume juba Maamessil , et me oleme siin koos Baltic Agro Machineriga nende esinduses Maamessil ka järgmine nädal olemas , nii et tulge meile külla , jõudu teile kõigile . põllupäevik .